Amen. Mama, ungalaki, ungathakathi, ungathola, ungenziwa kwimikhulu. Kodwa ukuba awuthola umnyaka, ithi ukuthi awufuni ukwesaba 18, ithi ungathola umnyaka, sawutholiwe.
Oh, yes. Hallelujah. Amen. Chapter 5, verse number 8. Verse number 8. Verse number 8. Kayena uThixo ukuqondakalisile ukusithanda kwakhe ngokuthi uKristu asifele sisengaboni. Verse 9. Verse number 9. Sigekele nje ngenxa yegazi lakhe. Sigekele nje ngenxa yegazi likaYesu. Asigwekelanga ngenxa yesizwe, kodwa sigekele ngenxa yegazi likaYesu. Kokukhona siyakusindiswa. Kokukhona siyakusindiswa. Sisindiswa ngantoni? Ngaye uyo inqubo kaThixo. Sisindiswa ngoYesu, inqubo kaThixo. Asisindiswa ngento. Ubona abasanda. Inqubo kaThixo isuswa nguYesu. Asuswa yonantonina ongaphikisi legama. Kodwa isuswa nguYesu. Verse number 10. Kaloku besikade sizintshaba noThixo. Besikade sizintshaba noThixo. Umuntu ongasindiswanga. iBhayibheli lithi ulitshaba noThixo. Amen. Sakolelaniswa naye ngokufa konyaka wakhe. Sakolelaniswa ngelitho. Kodwa sakolelaniswa nokufa kukaYesu. UYesu wafela abantu bonke ukuze kuphele izono. Ayikho into ehlamba izono ngaphandle kwegazi likaYesu. Komekaphi-ke ukusindiswa kwethu ngokudla kwakhe ubomi? Komekaphi-ke ukusindiswa kwethu ngokudla kwakhe ubomi? Komekaphi ukusindiswa ngokudla kwakhe uYesu ubomi? Mamela nakuthi Yesu. Lapha sosubela uYesu asindisayo. uYesu ovela imithwalo. Ngowakho amandla angeke ukwazi ukwahlukana naso. Uzozama ukame. Abangcwele Nkosi. Ukusazi into yoba umuntu othengisa umzimba wakhe, thengisa umzimba. Uyapha kuye ufuna ukuthi wena uthengisa umzimba usile. Ufuthi wena uthengisa umzimba usile. Awuvukela ngempama. Abangcwele Nkosi. Akathandi, akakwazi ukwahlukana naso. Uyazama ngowakhe amandla kodwa akakwazi. Abangcwele Nkosi. Sathana abayanga liboko. Ukuzukwazi ukuhlukana naso. Uthi uYesu.
do. It's just as if you do what you are alone. It's like the lesson of do. That as the lesson of do, give us communication. As a scholar of food that also says that do, we give us communication.